Y mi tío, no, es que la foto era de ahí para allá y yo. Y acá era el año. Y yo, árale. Esta es una entrevista que les vamos a hacer a la familia Ramos, las hermanas Ramos. Hola, ¿Qué piensan de este paseo? Qué lindo wow, viendo las súper, estrellas. alabando al Señor, ha estado excelente. Después de una película que no nos gustó, nos venimos a cantar y a alabarle a Jesús. ¿Okay? Muy bien, excelente. Visitamos a Astorrito por esa fogata hermosa. Gracias, gracias. A la orilla de la playa, viendo las estrellas, todo lo lindo que Dios hace. Bendiciones a todos. A ver, los hermanos Juárez Ramos, ¿qué le pueden dar de palabras de gracias a Dios por esta noche, finalizando el año prácticamente? Voy a subir al Tremende. Gracias a Dios por todo. Estamos felices por estar aquí con la familia, con la familia de Canadá y con la familia de acá de Guatemala también. Excelente. Por aquí tenemos a Rosy Ramos, López Ramos, Yossi Ramos López. Qué gran luz. ¿Qué puedes decir de gracias a Dios en este año? ¿Cómo te fue este año? Muy bien, gracias. ¿Y qué tal Gaby? Gaby, inglés. Okay, I thank God for all the opportunities given me to be here in Guatemala and for keeping everybody safe. And yeah. Excelente, excelente. A ver, los hermanos López Ramos, ¿qué pueden decir unas palabras de gracias a Dios? Terminando prácticamente el 2013. Yeah, I want to say that. ¿Se asustaron? Yo no Que sé. empezamos el 2014. Muy bien. Dale. No, vaya tú. Gracias a Dios por la familia que me diste. Solo por eso. A ver, Emerson, el campeón, ¿cómo le fue este año? ¿Qué puede decir? Gracias a Dios. Logró sus metas, muchas por venir. Muchas novias por venir. Para nadie. Para nadie, es solo para mí. No es una bendición, la verdad. No me puedo quejar de nada. Yes. Excelente. Y ahora yo quiero hablar un poquito, a ver si me enfocan. Pues gracias a Dios por esta oportunidad de estar con la familia. Yo nací en 11 de abril de 1988. ¡Hola! No, en serio. Qué bendición estar acá con la familia, reunidos, un momento pues... pero Dios nos permitió estar acá, viendo las estrellas, viendo el mar, escuchando las olas. Toda la creación de Dios es perfecta y doy gracias a Dios por cada una de las personas de mi familia. Los que están lejos, los extrañamos. El Andrés, Aarón, la próxima tienen que estar acá. Aunque no sepan español, yo voy a aprender inglés, se los prometo. Solo, gracias. Yo y gracias a El tío. Esa es nuestra hermosa fogata. El tío, ¿te toca tío? Sí, por favor, el tío, por Tío, favor. a él se la paso. ¿Qué? Ay, Unas palabras. No. No. Unas palabras de agradecimiento, tío, terminando el año 2013. No ha terminado todavía. Saludos para todos, los amo mucho, bien portados, a estar en forma, en el alma y en el cuerpo. Los quiero mucho. Bye. Bye, excelente. Ahora el jefe de la casa, Víctor Juárez. ¿Qué puede decir terminando el año 2013? Gracias a Dios. Ya me quiero ir a dormir porque ya me cansé. No, los queremos mucho, los amamos. Para todos aquellos que no han tenido la oportunidad de disfrutar algo como esto, es realmente espectacular. Si ustedes pudieran ver el cielo aquí a la orilla de la playa, es algo espectacular. Las estrellas están como que fuera algo dibujado. Obviamente esto solo lo puede hacer la mano del Señor y de verdad vale la pena cualquier sacrificio que puedan hacer. Eso es muy poco realmente lo que uno hace para poder merecer estas cosas y los queremos mucho. Esperamos que el año próximo podamos estar más miembros de la familia reunidos en lugares como este. Dios les bendiga.
Amén, ahí estamos, listos.